Алтай базары алдында жаңа жылдық шағын жәрменке жайылған десе де болады. Қызған сауда білінбейді. Сатушылар табиғи шыршаларға әзір сұраныстың аз екенін айтады. Ақтөбеліктер табиғи шыршадан гөрі жасандысын сатып алғанды тиімді санайды. Ставлю. Табиғи шырша жақсы ғой, жаңа жылдың иісін сезінесің, алайда тиімсіз. Келесі жылы тағы да ақша шығарып сатып алу керек болады. Сондықтан дүкеннен шыршасын сатып алған дұрыс. Шырша орнатамыз, табиғидан жасандысы тиімді. Жасанды шыршаны бір сатып алсаң, жыл сайын безендіресің. Солмайды, сынбайды. Шыршаны жаңа жылға қарсы безендіреміз. Осыдан 3 жыл бұрын сатып алғанбыз. Шыршамыз биік, әдемі. Жасанды шыршаны бір рет сатып алған дұрыс. Барлығы жасанды шыршаны қолданса, далада өсіп тұрған талдарды ешкім қолы барып қимайтын болады. Бұл шыршалар Ресейдің Челябі облысынан жеткізілген. Көлеміне қарай бағасы 2,5 мың теңгеден басталып, 3,5 мың теңгеге дейін жетеді. Ұсақ бұталары 200 теңгеден сатылып жатыр. Шырша орнататын темір тұғырлар 2 мың теңге тұрады, ал шыршаны безендіретін ойыншықтар 100 теңгеден жоғары. Жасанды шыршалардың бағасы 3 мың теңгеден басталады, ең қымбаттары 50-60 мың теңгеден жоғары. Айман Болатқызы, Әлімжан Молдабеков, Тәулік.